Ryan Kershaw, haid o grysau gwyrdd o'i amgylch o, a Robbie Patton yn taclo'n gry y bêl gan Mamadou Touré. Kane McLagan yn rhithro tu ôl yr amddiffyn. McLagan yn glir i roi'r Barri ar y blaen. O, Michael Jones yn ennill y frwydr, a fydd McLagan siomedig fod o'n disgorio. Kershaw yn codi'r bêl tuag at y postyn pella. Davies yn camreoli. Cyfle i'r Barri glirio. Jordan Cottrell. Tuag at Tom Fry. Touré. Mae di amseru'r hediad yn berffaith. Doedd o ddim yn cam sefyll. Touré i'r cwrt. Dim ond Jones i'w giro. A Cottrell ar yr ail gynnig. Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Wedi llai na hanner awr. Wel, sylwch pa mor benderfynol oedd Cottrell i gyrraedd y cwrt cyn amddiffynwyr y Derwyddon. Jones yn arbed cynnig Touré. A Cottrell yn sgorau bedwaredd o'r tymor. Kershaw, gig gornel at y postyn gosa. A Neil Ashton oedd yno i unioni'r sgôr. Rhyw 5 munud i fynd tan yr egwyl. Ail gôl y tymor i gapten y Derwyddon. Mudimu at John Owen. Di ymuno ar Derwyddon yr wsos yma. A Owen yn curo cwpyn llawer rhy hawdd yn tynnu'r bêl yn ôl. James Davies yn curo Lewis. Gyda eiliadau'n weddill tan yr egwyl. Mae'r Derwyddon di mynd ar y blaen. Davies a'i 7fed gôl o'r tymor, ond John Owen yn creu'r cyfan. Patton at Cottrell. Cottrell yn codi ben, chwilio am y cymorth yn croesi. McLagan yn rheoli i gefn tuag at y gôl, ond yr ergyd! Yn curo Jones i'r gornel ucha. Ashton ddim yn hapus, ond mae'r Barri'n gyfartal. Kane McLagan i 9fed gôl o'r tymor. A mi nath orffen hon yn hyfryd. Macaulay Southern Hales cael gormod o le allan ar y dde. Un o chwaraewyr gorau'r tymor eleni. Am Ashton di mynd i'r llawr. Hales ar croesiad. Touré! Am gôl gan Mamadou Touré. I roi'r Barri ar y blaen, a dim ond 10 munud yn weddill. Hales yn creu, a sgiliau o'r safon ucha gan Mamadou Touré. Evans yn esgeulus, mae Greening di dwyni, a mae Cottrell yn gwbl glir. Jordan Cottrell i selio'r fuddugoliaeth. Ail gôl y prynhawn i Jordan Cottrell. Evans yn colli'r bêl yng nghanol y cae, y bylchau di agor yn amddiffyn y Derwyddon wrth iddyn nhw bwyso ymlaen. Cottrell yn cadw i ben, gynrhwydo'r bedwaredd. Hales dros ben yr amddiffyn, i'r Fahia ddim yn cam sefyll. Drew Fahia i fewn i'r cwrt. Ydy am fod yn 5 i'r Barri. Fahia yn cael ei dynnu'r llawr. Nick Pratt yn pwyntio at y smotyn. Mi gafodd Simpson y bêl, ond mi ath o Drew Fahia gynta. Jordan Cottrell felly yn yr eiliadau ola i sicrhau'r hat-trick. Hat-trick cynta Cottrell yn uwch Gynghrair Cymru yn cadw'r Barri'n dyn ar sodlau Ceicona. Wel, dwi wedi dweud, dyn ni gorfod cael 35 o pwyntiau. Hwna ydy'r peth pwysig i aros yn y gynnydd yma. A tro cyntaf dyn ni'n gwneud yna y gorau i ni, ond mae'n anodd ar y funud. Dyn ni angen ennill gemau a gweld gemau allan. Os ni wedi golli gem un i ddim ail hanner, os ni wedi cael gem gyfartal. Falle bys ni wedi cymryd hwnna hanner cyntaf cyn y gem yn ebyn tîm o'r dda Barri, ond na, o'n ni pwysio ymlaen yn diwedd ac a nhw sgorio goliau yn diwedd ac nefo. I think that apart from maybe a 15-minute spell before half-time, where we switched off twice, and what it's proven is that if you do switch off, you'll get punished. I was really happy with my team's performance today. I think that we moved the ball really quickly. I thought we played some really good, attractive football, but more importantly, created chances. And, you know, Druids are a really good side. I think they're in a hugely false position in the league, and to come here and get a result is really pleasing. Yeah, it was a good day for me personally, but obviously going in half-time, 2-1 down, we needed a reaction in the second half, and I think the boys delivered. It's strange, isn't it, you know, because I think that that's a goal that would bless any league at any level in the world. I think Macaulay's done brilliantly to get right to the byline and stand it up for him, and I think that, look, you know, it's a great finish. I'm delighted for the lad, because I thought today he was excellent.